channel YouTube Aceh Explorer. Subscribe, komen, like, dan share. Aceh Explore. Le, halaluha hisabun. Hisab, pertanggungjawaban. Wal basir ya'lamu anna tulal mauqif fi arasatil qiyamah li ajlil muhasabah aidan adzabun. Dan ureuëng nyang punya mata hati tahu ia bahwa sungguh panyang deueng mauqif pada padang-padang di kiamat karena untuk muhasabah pula azab. Faman nuqishal hisab udziba. Siapa yang didetilkan akan hisab, niscaya diazabkan akannya. Ureuëng nyang cerdas pasti geupandang treb hisab nyan pih azab. Tidak. Hai deh keu peugah ju. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya nyang mandua saleh, nyan dek na treb teulat. Meututhon ah. Meututhon. Geujeuet leubeh afdal gasien. Kan ci timang ilée, ci timang ilée, ci timang babi. Meusu ureuëng kaya taat, saleh. Ureuëng gasien taat. Teuma dua tamong lam syeuruga. Pi pajan tamong lam syeuruga? Meututhon awai ureuëng gasien. Meunyoe meunan kiban mah? Cici peugah peutimang. Hai hana geuazeueb memang, man teulat mantong waiting list. Tamong lam daftar tunggu dah. Nyang fakir, meututhon awai. Kira-kira, meusti geutanyong bak tanyoe, teuh cok. Cok gasien taat, ya. Nyoe na. Gasien udeb susah inoe lam donya nyoe. Seb. Keupeue? Mangat awai tamong syeuruga. Pih beutaat. Maka teupeugah fakir nyan afdal. Meunyoe jroh fakir, sibeugét fakir mantong. Cuman, karena hana teuntée aslah, kadang gara-gara fakir nyoe rhot lam maksiet, ka keuh leubeh aslah kaya. Teutapi teutap hana afdal. Hai ureuëng telepon, salah satu nyang keu meututhon teulat. Kiban kira-kira? Meusti tatuka ureuëng. Pucok kaya inoe lam donya puluhan tahun, padum ploh thon. Tapi preh 500 thon teulat tamong syeuruga. Beuti tanyoe peue? 500 thon keuhilangan seunang. Ka nyoe? Jadi peue sit teuma? Teuh lagée nyan? Teuh lagée nyan sampah nyoe ka keuh. Tabeuet ju keudroe teubah beugasée keudeh. Nyang meunan? Mah jeuet kaya? Jeuet. Asai rhot lam taat. Teutapi, deh, geuazeueb hana, man teulat sagai. Ruang tunggu deh, preh. Di teulat siuroe-uroe ada masalah. 500 thon. Ci bayang lé 500 thon. Antom pernah pengalaman udeb lam donya 500 thon. Tapi deh bak preh syeuruga 500 thon. Geujeuet anggai jih maté beulam keuadaan gasien. Hah? Geubeh hawa teutat katanya. Jadi mana, ya Allah, neubi lôn beugasien meunyoe jroh leubeh. Nyang talakée nyang aslah. Meunyoe aslah kaya, kaya. Meunyoe aslah gasien, ka keuh gasien. Tapi meunyoe aslah gasien dua boh meurumpok meunyoe dia gasien. Gasien taat, lheueh aslah afdal lom. Kaya taat, aslah gét cit asai taat. Teutapi hana afdal. Nyang penting aslah. Nyang paleng gét mandua na. Maté lagée nyan kiban? Ya, saboh sikap ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, kaya gasien nyan hana persoalan, asai jroh. Nyan sikap tanyoe nyang beutôi. Gasien, ya gasien. Kaya, kaya. Asai kiban nyang jroh bak Allah. Bék masalah. Beu watée gasien, hana mampu lé geudeh. Eh? Habéh teumakot, habéh meudeurita. U gasien, biasa watée. Kaya, ya, kaya. Ka keuh kaya. Hana sombong ngon kaya nyan pih. Hana sapeue pih, hana jeuet keu masalah that. U gasien, hana peususah, hana meudeurita pih. Hai meunoe mantong, oh ka gasien mita sagai beumeurumpok 500 thon awai tamong lam syeuruga. Peue susah that mah. Kaya bersyukur. Teutapi beutateupeue. Tanyoe hana peureulée sombong, hai ureuëng gasien taat jih. Ngon nyoe. Geujeuet na ureuëng-ureuëng awai-awai siat maté geuuseuha ju beulam kondisi gasien. Beuawai ju meuseudeukah ju di mandum. Beumeurumpok martabat fukara. Kadang ban ka kaya, ka na modal untuk laloe ngon donya nyoe. Ya? Teudeungoe jak na ho tajak, na peuet tajak, na teudeungoe nak meubloe na peuet tabloe. Nyoe na muka, nyoe pat muka, ideh Jakarta na ngon tajak. Habéh watée tanyoe bak tajak-jak nyan. Mai tanyoe hana sapeue na, boh taneuk jak teuma. Ya. Ha, lah tajak sebiji ju keudroe. Dilèe buet deuh sebiji. Ya. Ti hana taho taju. Ka biasa meunan. Peue jih. Gét teuh tanyoe meunyoe seunang. Biasa tanyoe gét teuh hana taho taju. Ya, udah makan keudika, ya, memang kon mandum. Ha. Nyoe meunan. Nyoe. Nyang penting lurong tu lalo taju. Iz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Halaluha hisabun wa haramuha adzabun." Halalnya dunia geuhisab, haramnya itu azab. Wa qad qala aidan, dan sungguh berkata ia Rasulullah pula, "Halaluha azabun." Halalnya itu azab. Ha, halal azab cit. Cuma kiban azab, illa annahu azabun akhafu min azabil haram. Kecuali bahsungguhnya halal itu azab yang lebih ringan daripada azab haram. Hai panyang sagai, panyang hisab. Sabab hakikat azab geutiek lam nuraka. Pih inoe panyang hisab. Untuk bak hisab beuna niat kebaikan. Geujeuet peugah lam kitab, tanyoe tamita rezeki beuna niat, tanpa ada tujuan kebaikan, nyan akan panyang hisab meunyoe halal, hai meunyoe hareuem tika azab. Bal law lam yakunil hisab lakana ma yafutu min darajatil ula fil jannah, wa ma yaridu alal qalbi minat tahassur ala tafawutiha li huzuzin haqiratin khasisatin la baqa'a laha huwa aidan azabun. Malah, jikalau tidak adalah hisab, sungguh adalah barang yang luput ia daripada derajat yang tinggi dalam syurga, dan barang yang datang ia barang di atas hati daripada penyesalan di atas luputnya derajat yang tinggi, karena bahagian-bahagian yang hina, yang buruk, yang tiada kekal baginya, dianya pula itu azab. Malah tadeugeudi ka jeuet si hana geuhisab, tetapi gadôh derajat yang tinggi kan? Hai derajat yang tinggi. Hai tanyoe niet amal karena le watée takorbankan kepada sesuatu yang hana manfaat u akhirat. Mangkon rendah derajat di akhirat. Man, rendah derajat hana manfaat derajat yang tinggi pun nyan geupeugah jeuet keu azab cit. Oleh nyan timoh lam até penyesalan. Penyesalan nyan pasti karena na rasa pahit yang tarasakan, na penderitaan yang tarasakan. Mana menyesal kan? Ha, na kegagalan. Tinggal menyesal tengok ureueng akhirat. Wa qis bihi halaka fid dunya idza nazarta ila aqranika wa qad sabaquka bi sa'adatin dunyawiyatin. Kaifa yataqatta'u qalbuka 'alaiha hasrat ma'a ilmika bi annaha sa'adat munsarimatun la baqa'a laha. Dan kias olehmu dengannya akan halmu dalam dunia, apabila engkau tilik kepada teman-temanmu, dan sungguh mendahului mereka itu akan kamu dengan bahagia-bahagia duniawi, bagaimana putus hatimu di atasnya karena penyesalan, beserta tahumu dengan bahasanya itu bahagia yang hilang, yang tiada kekal baginya. Lagi yang pahit dengan segala kotoran-kotoran yang tiada bersih baginya, maka apa halmu pada luput kebahagiaan yang tidak meliputi oleh wasaf dengan besarnya, dan putuslah segala masa-masa tanpa ada habisnya. Ha, meunoe mantong bandeng nyoe lam donya. Watée takalon lam donya nyoe berhasil ngon geutanyoe dalam dunia nyang leubeh jih ukeue, itanyoe tinggai likot, nyan pih peudeh teuh cit. Ya? Hai meusa ada peudeh teuh. Ijak Malaysia jih, kok hebat kai. Hana meuho-ho, sidroe kok hana meuho sahoe. Weueh, sidroe badal pike. Padahai nyan donya, tateupeue nyan dudoe. Até maté santeuk cit. Nyan até maté jih ngon droe kusaban cit. Mandum-mandum hana sapeue na keudeh nyang na amai akhirat. Tetapi tetap na peudeh kan? Meuri keutinggalan teuh, meunyeusai teuh. Pulom ideh, até uroe akhirat. Teukalon ureueng laén, lé nyan teuh hana cara. Keuneuk woe donya lom hana lé. Hana cara ibadat di lam donya, beuramal lam donya. Walau donya hana woe lé. Lheueh nyan hana mungken tarubah na harapan keu depan. Nyoe ukeue eunteuk harapan, ék tingkat tinggi lam syeuruga, hana lé harapan. Nyang keuputusan nyang ka na hana beurubah lé. Ha, pasti singoh meunyeusal. فكل من تنعم في الدنيا ولو بسماع صوت من طائر أو بالنظر إلى خضرة أو شربة ماء بارد فإنه ينقص من حظه في الآخرة أضعافه. Maka tiep-tiep ureuëng nyang beunikmat-nikmat lam donya, walau deungon deungoe suara daripada cicém, atau deungon tilék keupada hijau-hijauan, atau minum air nyang dingin, maka sungguhnya mengurangi ia daripada bagiannya di akhirat beberapa gandanya. Tanyoe inoe teutajép ie. Tapajoh bu untuk meuseunang-seunang. Hai ka kureueng lam akhirat. Boh ka. Nyoe tajép ie tanyoe untuk ék tapeubuet ibadat. Kôb jai pahala, teugeubalaih deh kôb jai pahala. Man tajép ie nyoe kon untuk tujuan niat keubaikan. Cuma keuseunang-seunang sagai. Mangka geugadôh tajép. Meuinoe hana meunyeusai teuh. Watée trok akhirat pasti meunyeusai. Sama-sama jép ie inoe. Jép ie, sidroe jép ie untuk sehat, mangat ék peubuet ibadat. Saboh meja ju jép ie. Sidroe teuk kon, sikeue mangat sagai. Man nyang meurasa mangat lam donya keu sama-sama. Tapi sidroe nyang ka geumita mangat. Geumita keukuatan untuk beramal. Sidroe teuk geumita mangat. Seubeuna jih nyang mangat nyan dak tamita hana tamita, watée mangat, mangat sit. Tapi kareuna sidroe na niet keubaikan, meurumpok jai that pahala. Sidroe teuk hana. Ha rugoe. Teutrok uroe akhirat, uroe nyan jih na gara-gara jép ie uroe nyan. Kukuk macam meurumpok pahala dui. Sidroe kukatan, padahai saboh meja jép ie. Peue sabab? Laén tujuan. وهو المعني بقوله صلى الله عليه وسلم لعمر. Dan dianya itu yang dimaksudkan dengan kheunnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Umar radhiyallahu an. Peue neukheun lé Nabi bak Saidina Umar, "هذا من النعيم الذي تسأل عنه." أشار به إلى الماء البارد. Ini daripada nikmat alladzi yang dipertanyakan daripadanya, meuisyarah dengannya kepada air yang dingin. Ha, bak jép ie nyang dingin, neukheun lé Nabi, nyoe ka neutanyong singoh lé Allah uroe akhirat. والتعرض لجواب السؤال فيه ذل وخوف وخطر مشقة وانتظار. Dan mendatangkan bagi jawab soal padanya pertanyaan itu kehinaan dan ketakutan dan bahaya dan berat dan menunggu. وكل ذلك من نقصان الحظ, dan tiep-tiep demikian daripada kureueng bagian. Kareuna gak tanyong-tanyong singoh, nyan watée geubah hue jak teumanyong hinan ka sép teumakot, nyoe peue ka deh. Nyoe peue ka hai, ai gai kai meuheu, ai gai liak bak jalan, pinggir ikeu, nyoe peue ka. Ya, teuka ikeu pinggir kan. Ya, ureueng laén hana tanyong, lewat, lewat. Lewat, lewat, yue. Padahai stop. Nyang yue stop malaikat jaga nuraka, nyoe peue ka droe. Ha? Tahu ureueng laén lewat, tahu, teuh, teuh, ka. Nyan hina telepon. Tanyoe hana mulia dan lah. Hina. Ureueng jih awak hebat-hebat lewat aju, hana stop-stop. Nyang laén nyan teumakot lé tanyoe. Nyoe peue bit, peue bit beuramah nyoe. Lheueh nyan nyoe meuramah pih ka bacut-bacut nuraka. Jadi macam masalah tanyoe. Toh ideh. Gara-gara jih bacut. Cuma meunyoe haleue lheueh dudoe. Man bak itheun-theun nyan boh peue lheueh teuma. Meunyoe inan dah keu itheun siuroe peulheueh lom, ya. Bebas ka SP3. Ya, ka bebas. Nyoe ideh bebas ideh, treb-treb, macam-macam nyan. Oleh nyan lah uroe tarek lam haru-hara. Jadi nyan ka jeuet keu kureueng cit, keuhinaan juga. Lheueh nyan na masyakkah, lheueh nyan preh lom. Dan kira nyan bagian kureueng, kureueng jatah di akhirat. ولذلك قال عمر رضي الله عنه. Dan karena demikian berkatalah Umar radhiyallahu an, "اعزلوا عني حسابها." Jauhkan olehmu, hai mereka itu, daripadaku akan hisabnya. Ie nyang dingin bunoe. Watée geupeugah lé Nabi, nyan ie nyan singoh geutanyong uroe akhirat. Dudoe Saidina Umar peugah, "Kacok ka pindah lé keudeh." Nyan Saidina Umar geuhindari trok bak teumanyong. Watée geupeugah Nabi teumanyong, ka geupindah keudeh. Geutanyoe pané, meunyan pih laén na lom. Ngon lôn pike han kuteujeuet. Inoe donya tapi. Hina kana bihi atsyun, fa'urida alaihi ma'un baridun bi aslin, fa'adarahu fi kaffihi, tsumma imtana'a an syarbihi. Ketika ada dengannya itu haus, maka didatangkan di atasnya akan air yang dingin dengan madu, maka memutar ia akannya air pada telapak tangannya, kemudian menegah ia daripada minumnya. Nyan ban. Watée Saidina Umar grah, imék ie, iboh madu di dalam. Óh lheueh nyan geupeuduek bak paleuet, geuputa-puta, cawa-cawa, na madu dalam nyoe mangat hai. Ban geu nyan dudoe. Hana jadi hai. Pakon hisab. Mungkin hana niat kebaikan, hana teuh niat kebaikan nyoe. Nyoe jeuet keu hisab. Cok pinah aju. Hai walaupun hana hareuem keudeh. Karena Saidina Umar mita tingkat yang tinggi kan. Kesimpulan jih peue? Fad dunya qaliluha wa katsiruha haramuha wa halaluha mal'unatun illa ma a'ana ala taqwallah. Maka dunia sedikitnya dan banyaknya, haramnya dan halalnya itu dikutukkan, kecuali barang yang menolong ia dari takwa Allah. Donya niet ngon le terkutuk apabila han jeuet keukuatan bagi takwa keu Allah. Tapi meunyoe peununjang untuk agama, peununjang untuk kebaikan nyang geupeurintah lé Allah lam agama, nyan hana terkutuk lé. Nyan ka gét. Meunyoe kon jih sumber keukuatan bagi takwa kepada Allah, itu untuk melakukan kebaikan nyang neupeurintah lé Allah, ha, nyan hana makna. Fa inna dzalikal qadra laisa minad dunya. Maka bah sungguh demikian kadar tiada ia daripada dunia. Yang peununjang untuk beramal dan berbuat baik, nyan hana geukira keu dunia. Wa kullu man kanat ma'rifatuhu aqwa wa atqana, kana hazruhu min na'imid dunya asyaddu. Dan setiap siman yang adalah kenalnya man lebih kuat dan lebih detil, adalah takutnya daripada nikmat dunia lebih bersangatan. Ureuëng nyang brat seumiki, jiôh geuseumiki, sampai trok uroe akhirat, nyai gobnyan watée na nikmat dunia timoh rasa teumakot. Nyoe peue lé lôn? Peue jeuet keu hadeueb nyoe, peue jeuet keu lurông nyoe, macam teumakot. Watée susah teunang geuh. Nyoe ilôn ka geubi susah, nyoe ata geubi-bi keu nabi ka keu lôn. Ata geubi-bi keu para rasul ka teujadi bak lôn. Hai susah kan, nyoe cobaan tu. Ya, seumoga nyoe beutôi-beutôi nyoe na rahmat lagée geubi keu nabi, ya. Até beuteunang, nyan ka susah. Nyoe peue lé. Ya, curiga geuh. Nyang tanyoe kan su'u teuh. Hatta inna Isa alaihissalam wada'a ra'sahu ala hajrin lamma nama summa ramahu. Sehingga bah sungguh Isa alaihissalam geupeuduek ia akan kepalanya di ateueh batée manakala tidur ia, kemudian melempar ia akannya batu. Id tamassala lahu iblis, karena menggambarkan baginya oleh iblis, wa qala, "Raghibta fid dunya," engkau gemar pada dunia. Sehingga Nabi Isa kiban sempurna, ya. Watée geuéh geukaleueng aneuëk batée. Trok Iblih, ka galak keu donya, ha? Gucok hi geurhom aneuëk batée. Geupinah. Ha, geupinah aju. Wa hatta inna Sulaiman alaihissalam fi milkihi kana yut'imun nas lazaizal at'imah, wa huwa yakulu khubza sya'ir. Sehingga bah sungguh Nabi Sulaiman alaihissalam pada kerajaannya ada ia memberi makanan akan manusia akan yang bagus-bagus makanan. Padahai dianya itu makan ia akan roti syair, roti langla. Faja'alal mulka ala nafsihi bihadza tariq imtihanan wa syiddatan. Maka geujadi ia akan kekuasaan di ateueh dirinya dengan ini jalan akan cobaan dan bersangatan. Ha, sehingga Nabi Sulaiman bah, kiban geupeulaku roh-roh. Gobnyan keu raja donya. Nyan teugeubi keu manusia makanan mangat-mangat, keudroe geupajoh ruti. Ruti hana mangat geupajoh. Keupeue beusikap lagée nyan? Gobnyan geujadikan keukuasaan gobnyan sebagai cobaan gobnyan. Hai sidroe raja, kan mampu dumpeue, tapi keu gob geujok nyang mangat-mangat, geumita pahala. Keudroe geuh, geutheun droe geuh geupajoh. Mah jeuet geupajoh hana, hai leubeh meukeu gob na geujok. Pi keudroe geutheun susah. Geutheun hana mangat. Keupeue geucok sikap lagée nyan? Kareuna geu-uji droe keudroe. Na gobnyan. Geujadikan keukuasaan gobnyan Sebagai coba, ya, geuuji droe keudroe, hana payah preh geuuji lé soe laén. Pakon? Karena nyang paleng brat nyang keu meunan. Na, na, tapi han tapakée. Fa inna sabra an ladzaizil atimah ma'al qudrah 'alaiha wa wujudiha asyaddu. Karena bah sungguh saba di ateueh mangat-mangat makanan beserta kuasa di ateuehnya dan adanya itu lebih bersangatan. Theun droe watée na nyoe leubeh brat daripada theun droe watée hana. Soe brat? Mampu tabloe, mampu tahasilkan, tapi tatheun. Ngon hana mampu. Soe brat peutheun? Brat peutheun watée mampu. Hai nyoe, alah keupeue tu donya sabab hana. Hai, brat gata. Tajok keunoe kon, tajok keudeh kon, hon tamita hana, ya. Jangankan nyang pre, nyang mutang pitan. Dudoe baru takheun, "Ah, donya mandum." Ya, brat gata jeuet, ai, sabab tadoe tajok. Aduh, donya mandum padahai kon. Hon tajok ka lheueh tasaha na meurumpok. Ha, na keupeue ku donya. Nyan brat gata. Ci na, na mampu, bisa, tetapi tetap hana tatinggalkan. Nyan nyang hebat. Walihadza ruwiya annallaha ta'ala zuwiyad dunya an nabiyina sallallahu alaihi wasallam, fakana yatwi ayyaman. Dan karena ini diriwayatkan, bahwa sungguh Allah Ta'ala neulipatkan akan dunia daripada Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam, maka ada yang dilipatkan akan beberapa hari. Wa kana yashuddul hajra ala batnihi minal ju'i. Dan ada ia Nabi mengikat akan batu di atas perutnya daripada lapar. Karena nyan keuh Allah neupeugah keu Nabi geutanyoe, neuisolasi dunia dari Nabi, sehingga kadang-kadang meuuroe-uroe hana makanan. Memang paling mita hana. Si hana makanan. Uroe-uroe. Pi Nabi. Sehingga payah ikat aneuk batée bak pruet karena deuk that. Deuk-deuk. Pi Nabi. Lé hana piôh peujuangan. Ya, nyoe tanyoe ka meunan, pajan sit taberjuang deuk teuh. Ya, baru bereh kan beutroe lé, nyang tanyoe. Ya. Pai Nabi ka beuna peugah, hana masalah, deuk-deuk aju, juang-juang aju agama, mé aju. Hana peugah, ha, si deuk teuh. Hana. Ya, tanyoe ka meunan. Macam alasan. Padahai si beuoro teuh, pane si tapeujuang agama, hana bereh ekonomi. Tanyoe pruet deuk, pane bereh, hai untuk tanyoe ka beutôi sesuai, beutôi, ya. Padahai nyang geupunoe Nabi kon lagée nyan. Apapun kondisi, tetap han jeuet keu alasan teutinggal kebaikan-kebaikan. Nyan nyang beutôi. Meunoe, tamong syeuruga preh kaya hai lé. Itu han ka geupeugah deh. Nabi ka geupeugah. Makin gaséh, makin bagaih tamong syeuruga meunyoe taat. Hai rayeuk saba. Hana preh kaya. Yo ka beudai dio, ha, si tamong syeuruga meunyoe hana kaya. Aneh lagée nyan. Boh kaya, boh gasien, tamong syeuruga. Bék jeuet keu alasan. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.